Efallai eich bod yn credu bod chi ddim yn fy adnabod, ond mae'n debyg eich bod. Gallwn fod yn chwaer i chi, yn ŵr i chi, neu'n gymydog i chi. Rwy'n un ym mhob 50 o bobl a fydd yn cael anhwylder gorfwyta mewn binge, ac mae rai pethau'r hoffwn i chi wybod. Dydw i ddim yn gorfwyta mewn binge am fy mod yn ei fwynhau. Rwy'n gorfwyta mewn binge am fy mod yn sal. Dydw i ddim yn gorfwyta am ei fod yn hwyl. Rwy'n ei gysau. Rwy hyd yn oed wedi dwy'n bwyd neu bwyta bwyd o'r bin. Mae un ym mhob 3 ohonom mor isel nes ein bod ni'n ystyried lladd ein hunain. Mae un ym mhob 6 ohonom yn ceisio gwneud hynny. Mae mwy ohonom yn byw gydag anhwylder bwyta mewn binge na sydd o anrecsia neu bulimia. Ond oherwydd nad yw'r rhan fwyaf o bobl yn cymryd ein salwch o ddifri, mae gofyn am gymorth yn anodd iawn. Gyda'r cymorth iawn gallwn wella. Nid wyf wedi cyrraedd pen y daith eto, ond mae pethau yn sicr yn gwella gyda chymorth. Rwy'n gwybod y gallaf wella'n llwyr, ond byddai wedi bod yn haws pe bai wedi gofyn am gymorth yn gynt. Byddai wedi bod yn haws pe bai mwy o bobl yn gwybod sut beth yw byw gydag anwylder gorfwyta mewn binge. Gallwch helpu pobl fel fi trwy gymryd rhan yn wythnos ymwybyddiaeth anhwylderau bwyta'r mis Mawrth hwn. Gallwch ddysgu mwy ar wefan BEAT yn beateatingdisorders.org.uk/EDAW. Beth am ddechrau'r sgwrs a helpu i newid bywydau.